Mahamaya constituency angkang Prekjam ahavar arong along Langkanglum en ejok EM Lunsing Teron pen prapjin pen kerap kelongji aphan kachiningri pon. Langmili Observation Black Day Committee atum pen chepatir pi ponsi Karbi pen Dimasa kacharvo ahut Langmili ahavar along pen bang 17 atum apap apun avepin pen aphrang kedam atum aphan kachikimu asai kedeng pon. Langsomepi aroi lang kethe kangbak et ajok Phuloni Panigaon arong along hem lang kanglum et ajok rat atum kesung nang. Non malom arve kethe kejang kachiminmedet ajok lakha 15 Mahamaya constituency keparlo Prekjam ahavar arong along lang inglum et. Dokmoka Municipal Board keparlo Ward number 4, Saguli Tisso arong, Ramsa Tokbi arong, Borbil lapen Puk Borbil arong henlo lang kethe ahir kangtang kring pen labangso ahavar arong along lang kanglum pon. Mahamaya constituency ongdung hidi along sok kachi-i tang atum sitame non kepapok lapen khiphi apor ahut lang kanglum et ajok ongdung lapen thetan nahok pon tanglo. Labangso lang kethe pen hem rit anta lang kanglum et ajok labangso ahavar arong arat atum alanglitum chotun chodang lapen kedo kethak aphanta kesunglo pusi hadak kedo arat atum pen ningri pon rinti. 2-3 দিন হৈ গ'ল অহা, এতিয়া বৰষুণ নেৰানেপেৰাকে পৰি আছে। এতিয়া সেই দিশত আমাৰ এই নামঘৰ, আমাৰ ৰাস্তা পদূলি এইবোৰ বহুত অসুবিধা হৈছে। যদি চৰকাৰে যদি আমাক কিবা এটা যদি অনুৰোধ কৰি কেনে যদি সহায় কৰে, বহুত সুখী হ'ম আৰু। Lang kethe pen ajok arnam kardom ahem mate namghor an sitame lang inglum etlo. La-anchot kalilang lapu anat hem rit anta kanglum et ajok labangso ahavar along along klimsomar pen chenglok sarhu sarhang atum kedo kethak aphan isi kesung dokoklo. Lasi Mahamaya MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron pen prapjin pen nangrap vek tha pusi lang kanglum pen kesung arat atum pen chiningri pon. News report Waisong Terang, Dokmoka, Karbi Longri Abirta. এইকেইদিন আমাৰ এইখিনি এৰিয়াত আৰু গোটেই এইকেইদিন কণ্টিনিউ নেৰানেপেৰা বৰষুণৰ ফলত বহুতো বানপানী হৈছে। আমাৰ এই ৰাস্তাটো, বিশেষকৈ আমাৰ বৰবালি গাঁৱৰ ৰাস্তাটো গোটেই জলমগ্ন হৈ গৈছে। তাৰোপৰি আমাৰ নামঘৰ আছে বৰবালি গাঁৱত, বৰবালি নামঘৰ, দুটা নামঘৰ আছে, দুটা নামঘৰ জলমগ্ন অৱস্থা হৈ গৈছে। তাৰোপৰি ৰাইজৰ ফিছাৰীসমূহ পানীৰ তলত ডুব গ'ল, বহুতো মানে মাছবোৰ ওলাই গৈছে ৰাইজৰ। তাৰোপৰি খেতি পথাৰবোৰ বৰ্তমান সময়ত ধান ফুল ফুলিছে, সেইবোৰো পানীৰ তলত গৈছে। সেই গতিকে আৰু লগতে আমাৰ এই মাথাউৰিটো বৰ্তমান গোটেইখিনি ছিগি গৈছে। সেই গতিকে আমি চৰকাৰক এটাই অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ যাতে আমাৰ চৰকাৰে আমাৰ মহামায়া constituency EM sir, মাননীয় সন্মানীয় আমাৰ লুনচিং তেৰণ ছাৰ ডাঙৰীয়ালৈ এটাই অনুৰোধ যাতে আমাৰ এইবোৰ সকলোবোৰ মানে আমাৰ ৰাইজক সহায় সাহায্য অতি সোনকালে কৰিব লাগে। ইমানে। Kedamtang 2005 aningkan Phre niphai 9 arni Karbi pen Dimasa kacharvo ahut apap apun avepin pen Langmili havar along pen bang 17 atum aphan apran damnanglo. Apap apun avepin pen apran kedamnang atum aphan akarjong along rengdok rengmi pen patudun longverji aphan Observation Black Day Committee atum pen chepatirpi ponsi aningkanvang sitame Phre niphai 9 arni kechikimo bom vangbom ason thakthaksi penang anbang ke ingdeng 17 kechok arni sitame Langmili LP School pathu aklam along kechikimo asai dengpon. Labangso ingdeng 17 kechikimo pon along Observation Black Day Committee amaiphu pen chenglok rong asar adon rap lapen KSYC, KSA lapen kaprek prek hemprang asong atum ta chetong chetodunsi milur lapen mir alek lapen milur kai ponsi chikimo pon. Karbi pen Dimasa kacharvo ahut Langmili havar along pen bang 17 arat atum apap apun avepin pen apran damnanglo. Lapen lahai apap apun avepin pen apran kedamnang atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen adon rap atum aphan lakh 5 atangka piponpo pusi lamchak chipiponlo. Bonta Langmili havar along pen bang 17 atum apran kedamnang pen non abangke bang nerkep ahem asor atum aphan ansi pipon chotlang. Lasi non bang sirkep adon rap atum kelongdunde atum aphan sitame prapjin pen kipipon thuji aphansi Karbi Observance Committee amaiphu ahin pen choningri pon. Langmili Observation Village Day Committee ahin amaiphu ahin pen nangtum media hoi aphan kurvang pajirlo. Lasi pini ilitum ladak Langmili havar kopi apotsi pini phli tarik nerkep mate kalang phli tarik nerkep arni Black Day mate arni kepalon pon nangkok ma, athepi ke lalo je kedamtang 2005 suri hini ra pho phli achiklo tarik nerkep arni Karbi pen Dimasa khei so angbong kacharvo ajoine kedokok ajoine nelitum Langmili havar sitame halaso bangso arni anerlo porphai krehini apor malom ladak Dimasa okchum pran atum thang adai avepin pen nelitum aphan aron ri pen neli muso, neli mumar, neli ingjir atum aphan aron ri pen adai avepin alangtum aphan bang kethroksi atum aphan aphan armut pondetlo. Anchot kali nelitum hadak Langmili havar don pharo pho sose arat atum aphan nelitum hadak ningkan thomkep sose kachipuchi ansi yong ser rup tangka maven chenglok nelitum hadak kurupute hormu kalukson dolo. Amatsi nelitum hadak pen nonke hadak kedun un-edetlo, non ladak Diphu akung Sri Angnep Phuparai akung nelitum dak nangvi phronglo. Lasi nelitum halaso arni pen 2000 suri hini ra throk aningkan pen nelitum laso Black Day Observation Committee puseng pen neli maiphu denglok pen pining an nangchikimong vangbom, chikimong vangbom pining an ke ingdeng kethroksi an nangle-etlo. Laso angbong sitame nelitum vangbom pen chikimong an kethroksi nangke nangdo-et aphi sitame nelitum aphan lason sorkar pen akerap abangke nelitum halaso relief camp nangkepi ahut kopilo tingban thom poisa suri pharo kethok nangkeron pen beheri nelitum aphan thangta nonpu avelang. Nonpu nelitum dak pujine tene lapu dun angbong anta nelitum la block ahin pen kopine hemso hemsa cholong nonpo, pini lason nangsi laso hemsi nangkingkri pen beheri ke thangta avelang. Lasi neli mai puding lapulo je neli compensation kelong nangji ke bang kethroksi do sitame halaso ahut alangli chechak angno nangpi-etji pu alam do. Bonsitame alangli chechak ason ke do. Sitame non abangke dak nelitum chetheklong abangke bang nerkep ansi longchot. Lapen alangli ason me lang tovar sitame chakma sitame alangli kevang pen chululo alangliphan sitame alangli abangke son an ke nangpachun kanglo. La tovar nangpilo lapen la bang kethroksi angbong ke bang nerkep abangke alangli nangpachun pilo. Sitame son thak kelong nelitum do la. Langmili havar along pen bang kre-throksi atum apau apun avepin pen apran kedam nang atum aphan aningkanvang chikimo verji aphan sitame long-e sompon nangji. Lapen labangso havar kesung keboidet atum aphan penta Karbi Anglong Autonomous Council pen prapjin pen ravek nangji pusi rat asai klembangphu pen choningri pon. Kachevoidun tang atum aphan amen pen pini arni an sitame ladak Memorial Hall lapen ke konane aring isi, konalone Memorial Hall isi, konalone Memorial Stone, lapuson tame KAP, kekimpi pusitame thangnat ta avepin lang, lake kadokave rat atum tame chini, si kevangjilang arni, kopuson tong alanglitum la Langmili arat aphan mathai ne abangke lake ilitum thekpon longpo. Lasi alanglitum aphan kachiningri abangke lalo, Langmili arat atum tame sungdetpo alam alanglitum matha pen, ahokpet pen, labangso kelong nangji an akesung, kelong nangji an akerap abangke alanglitum rappo nangji, labangso kesung pen pajokpo nangji pusi nelitum Langmili arat pen alanglitum aphan chiningri pon. Neli inut pharman. KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang Langmili havar aphan mesen atovar vanpilo lapen bang kre-throksi apran kedamjui adon rap atum aphan sitame Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram alangchak ateng pen bang nerkep adon rap atum ke tangka sitame pipajir ponlo. Lasi non bang sirkep adon rap atum aphan sitame pipon thuvekji pusi ning Doctor Tuliram Ronghang aphan ning chethe do pusi kesung keboi kephodunvek adon rap nimarli atum pen ningje pon. Lapen pipon thuvek nangji pusitame alangli ahin pen sitame CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan chiningri ponthu. Ang longdunlo non dolang kelongdunji, non dolang. Oh, kopi apot pulo hala bang kelongdundedet ke? CEM sir nangkethan abang ke non nangpiponpo pusi pu he. Ko komantu pulo nangpi? Non klemponbomlo pusi kipu. Nangpi ke nangpivekpo? Nangpi ke nangpipo, ako nangpipo pusi ning ta chethe le he. Oh. Non jitu nangkechechak la tovar sitame an kehingno pen chuneng vang pen non ke tovar tame mesenlo. Ko nelitum aphan adhek atum abang ke non longlo. Ako kelongle atum aphan sitame sir abang ningje kanglo, nangpateng pipo, nangpalongpo pusi pulo mati. Non malom arve kethe kejang kachipinmedet ajok Langsomepi alangroi along sitame lang kethe pen kangbak-et ajok Phuloni constituency keparlopon Panigaon arong along don krehini hem lang ingnumchok. Panigaon arong along don 12 hem lang kethe pen lang kanglum-et ajok don 12 hem arat atum pen sitame alanglitum chotun chodang lapen keduk kethak kesung dokoklo. Lasi kanghon kangjinso pen prapjin pen Phuloni local MAC mate EM Kangbura Killing aphan sitame prapjin pen nangrap-ik tha pusi kesung kephodet arat atum pen kachiningri pon. Lapen labangso lang kangtonver adim sitame nangselam pipondet asonte mesenji pusi kesung kephodet arat atum pen chiningri pon. News report, Sarhon Engti, Phuloni, Karbi Longri Abirta. Netum Panigaon, don 12 don 13 lang kanglum do athai ave, thak athai ave, chotun athai ave, chodang athai ave. Longhong anta ali bethe si koklo, hanve anta ali bethe si koklo. Lasi sar atum aphan nangchiningrilo, ison bak nangrap-ik ma pusi nangchiningri-iklo sar atum ho. Pi arong lo lake? Lake Panigaon lo. Phuloni Panigaon lo, Langsomepi alang nangkanglum do athai ave, thak athai ave si sar atum aphan nangchiningri dun thulo. Keve, ajo, apor ta neli chini-ik-edetlo, Langsomepi aroi, arve nangkethe ajok, netum do athai ave, neli hem anta, non ta do-ik athai ave, ajat athai ave, lasi nangtum kethe keding atum sar atum, nanglang-ikji ma pusi nangchiningri-ik jo, ison bak nangrap thek-ikji ma pu. Dak Panigaon kene, don 12 arat an abangke do athai ave pin jo, chotun chodang athai anta ave. Sar atum dei nanglitum aphan jo nangchiningri-iklo. Anke nangli men ke? Neli men ke Bina Engtipi. Pi arong lo lake? Lake Sarthe Timung arong. Panigaon. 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 Pi area lo? Area neli ke, neli ke chini ke. Phuloni, Phuloni ho. Langsomepi. Langsomepi, Phuloni.